Қыздар жаңағы шаңырақтың шырақшысы деп, ол кісінің адамгершілігі университетті басқарған кезінде, ол кісінің даналығы сөзбен айтып жеткізу қиын. Міне осы Қыздар университетін басқарған жылы да ол кісі ең бірінші студенттерін жағдайына қарады. Динар Жүсіпәліқызынан тек қана өмір жасы ұзақ болсын дейім. Ондай керемет қоғам қайраткері бола жүріп, жаңағы парламентте сенатты басқарып келіп, осы университетке жаңа бірден кірісіп кетті. Қаншама ғылыми конференциялар өтті, қаншама шетелмен байланыс орнатты. Міне соның куәсі мен жаңағы болғаныма өзімді бақытты санаймын.